Аман хӀун ду хьуна арахьа представительш боху хьан республикехь, муха ю обстановка? Рамзан Ахматович, Дела реза хуьлда дош даларна, ахь тӀедехкина декхарш кхочушдан ахь тхуна ша болу аьтто бина. В первую очередь, ахь ма бохху дуккха а эладиташ даржош, нехан общественное мнение манипулировать ца хьеш попыткаш хуьлу, искусственно запускать деш эладиташ хуьлу. В первую очередь, эцу эладиташна дуьхьал нах ле ца байта вайна гуш йолу рецепт хӀун ю, нахаца обратная связь хилар. В этом контексте хӀокху Россехь цхьана регионехь яц, Рамзан Ахматович, ахь йолийнарг санна вай телевиденехь прямой эфир еш проект. 219 прямой эфир провести йина вай, почти 20 тысяч обращений ян. ШолгӀа, массо ведомствошца ахь ала-ала интернет чохь взаимодействие наладить йина оха. ТӀаккха вай видение муха ю тахана вайн къоман дуьхьал, махкан дуьхьал, и эладиташ даржадан гӀерташ болу нахана дуьхьало интернет чохь массаре еза аьлла. Тхуна иштта гуш ду и хӀинца болу информационный тӀом, иза яккхий спецслужбаш вай публиковать йо данныш, яккхий институташ разрабатывать еш сценарийш хуьлуш. ТӀаккха вай информационной сфере 1000 герга стаг ву Нохчийчохь. Вай СМИшкахь дӀалуш йолу информаци муьлхха стаг хьавеана, аша хӀокху хӀара материал гайтинера, хӀара сюжет гайтинера, хӀокхунна бух хьабала байнаш аьлча дӀагайта бух бу вай. Цул совнаха 62 регионехь представительш бу хьан, цара хӀора дийнахь боху санна рассматривать еш обращенеш ю. За 2024 год 26 тысяч обращений ю цара рассмотреть йина. Хьоьца болу лараман, эцу представительш, эцу бухахь Ӏедалца шайн взаимодействие ю царна, муьлхха хӀуманна тӀехь накъосталла до, навстречу бу. Цул совнаха вай республикехь, Рамзан Ахматович, представители 87 национальностей бу. Православный бу, бусалба нах бу. Массо представительшца эцу национальностей взаимодействие ю вай. Совет при главе Чеченской Республики по межнациональным отношениям аьлла. В текущем году вай СМИшна хьалха коьрта вай хӀиттийна декхарш иза цхьаъ СВО ю, нах ле ца байта. Цул совнаха объявить дина год Грозного, год нового строящегося района. Эцу санна шен медиаплан разработать йина, ответственный нах обозначить бина. ТӀаккха кхечу ведомствоша хӀокху республикехь беш болу болх в рамках года Грозного и освещать беш, эцу тӀехь къахьоьгуш ду тхо. Дела реза хуьлда, Рамзан Ахматович, Дала дукха вахавойла, хьо санна хьалхаваьлла мехкда а волуш, тхан ахь санна журналистийн сий деш, тӀаккха ларам беш хилча тхуна хала дац. Вай республикехь массо а санкцеш юкъе, массо а метте сом витахь, тхан нахана цкъа политика, дош аьлла а йоцуш, Новая Зеландия. Цара дохьа санкцеш йина, царна лаьа хӀун ду, они не хотят, чтобы мы были людьми, они хотят, чтобы мы были шакалами, лаьа цара дац бен, создал отпуске вала. Минфин зажа дохьа санкцеш йина, важа санкцеш йина, важа санкцеш йина. От этого ни холодно, ни жарко. Тхан нах мича вичча дац. Маца бал боккхий Ӏаш болу Африкехь болу ден. Сотнями колодец йолу, соннами грузаш, гуманитарный кхоьхьуьйтуш, Сирия, Украина, поощрить еш метта санкцеш йина суна со ю. Хан тӀе ма кхаьччана, бала дӀавала веза, дӀавала веза, дӀахӀотта веза, дӀахӀотта веза. Задача продолжить то, что начал Ахмат-Хаджи и наш народ. Цара бечул а тысяча раз сов болх бан веза. Интеллект так ваха вай, любой мотт буьйсий. Цундела шена гина доцург до, хезна доцург до, там бахар бохуш, дуьйцу хабарш, дӀахӀотта, волалле цо, юьхьар хӀуттур, шу яхьар. Самый хала болх, самый ответственный болх, тысяча ложный хьадисаш ду, сураш, Къуръан тӀе толкование нийса йоцуш, иза тӀехь болх беш специальный институташ. Со ца хилахь дохьа республикехь цхьа а мах дац, ас дакъа лаца деза а дохьа. Вай хила йиш ю дохьа, са хила йиш ю, хьан хила йиш ю, любой чинар хила йиш ю. Даима вай ма баххьара болх министерство, муниципальное образование, органы исполнительной власти, цара беш болу болх дохьа интернет чохь рейтинг каждый месяц. Исходя из этого, мы будем делать вывод, кто как, чем занимается дохьа. Дела реза хуьлда, Рамзан Ахматович.